gogo nawe yaciye arungika baza kwiga iwaje nyene nanje narinzi kwa dusha kure nawe acasaga ati ndarugitsa baja kwiga yaciye ambwira ndamurungikire uja kubigisha abakozi hanyuma rero uwo mushikiragaje wa mbere nawe acaza kundaba kutembera araba ati nukuborora ingurube ngo ndagiye yaciye agira iyororero riruta iry'iwanje naje ngiye kuraba iwe casaga yubatse iyororero ryiza kurusha rimwe ry'iwanje urumva hariho kuja kwiga uti narumvise nakagira ibi ndabigire nk'ubu erega tuyatugaya je nabwiye igihugu gihaye amaboko mwese akazana uko kuboko kwi uwundi ukundi aya maboko yose dufise ntibona ngaha aho umwe wese yovuga ati jewe njyanite ku rutare ndondera ibihumbi 100 bice bimbere umutahe mwicaye ngaha ndazi mwese nta numwe yomara amezi 3 ataronka ibihumbi 100 kuko naho uwo bivumba uwo bifise yo biguha twese ugacavuga ngo duhereye aho ndababwije ukuri mu mwaka umwe mwobona igihugu cyahindutse ivyo ni ibintu maze kwibonera neza wewe woza uko kuboko kwa wundi ukuboko kwiwundi ukuboko kwiwe nta kindi mugabo ukazana ukuboko kumwe emwe ni nkuko wosuka imajyamazi mu mufuguto nta na kimwe bimara mugabo twese dukoze je narababwiye nk'ubworozi bw'inkwavu ubworozi bw'inkwavu busa umutahungana iki mugabo ndababwije ukuri umworozi mpuzamakungu yaraje muri iki gihugu cy'u Burundi aravuga ati iri nibonekerwa ryabaye mu gihugu bobija ko abarundi bose mu myaka 2 yambwiye ko atamurundi numwe atubafise umuriyoni ku mufuko atacawukoresha wewe aca bikuharurira neza biharura gutya akerekana n'ingene vyogenda aca aratwereka ati aya madevize muvango mwarabuze ubwo nyene none ko muca mushora hanze none nindazoja kugura icafise iyo rero ingorane twe ntidushaka kwiga ngo twige ibitunze umuntu umunsi twovyiga tuzoza turagenze neza muga nk'ubu nakanya nka turavyize umwe wese aca avuga ati ngerageze ndabe kuko ntibisaba ikintu kinini cyane Imana umutahe yarawuduhaye tuntu dutoyi gusa ngo ndabona ugwaruka riko rakora ibintu by'ibitangaza kabona yuko bakanuye ivyo rero burya ni mutima mweranda ariko aratumurikira kugira ngo dushike ikindi kintu cyatwishe ikintu ijambo amahera n'uruzitiro rwo rutuma rudatera imbere kuko adufuta mu mutwe ikintu cyitwa kapitalisme burya nico kintu cya mbere urumva twe duhera ku mahera ntitugihera ku bikorwa singira amahera ntaco nokora ko ntagira amahera ntaco nzovamwo none nk'ubu murazi yuko umunyamerika kugira givoka ategereza kuba afise $5 none mweko mwirirwa murazirya murafise $5 ku mufuko none urazi kuri iyi avoka ku meza umunyamerika arashobora kuyironka adafise $5 mugabo duca tuvuga ngo umunyamerika ngo aratunze ngo afise $5 ngo jewe singira none ntufise ivoka umuhwi muri Amerika ugugwa ngahe ndagowe singira $10 yo kugura imihwi ndakenye ndapfuye imihwi ntuyifise iryo jambo ryitwa amahera iryo numuruzitiro rukomeye rutubuza gutera imbere kuko amahera azanwa n'ibikorwa amahera ni inyungu mugabo dushaka kubaza kugira amahera imbere yuko tugira igikorwa inzitizi ituma tudatera imbere ngo iburaya bagenda uko nanje tegerezwa kugenda uko iburaya bambara uko ntegerezwa kwambara uko iburaya barya uko ntegerezwa kurya uko mugana agenda babwire nibo bambere bakenye twe mu Burundi uteka ugatekera ivyo kurya umuntu utazi ko aza kuza uza kumuzimana
hariya uragenda kubwira ati ntitwari twateguye kuza twatetse burankwiye none abantu baratunze. Ingorane n'inzitizi kuguma wumva amahera ukibagira ko ufise ivyo bintu bingana nayo mahera. Je naragize igiharuro iburaya bose usanga bari mu ideni kugira uronke aho uba hariho amahera utegeza kuriha ku kwezi. Mu Burundi wibera mu nzu nta ngorane, none wumva upanze kurangahe teranya amahera mupanzeko. Umuntu wese afise inzu fata amahera wari kuyipangako shira ku ruhande. Mu Burundi uzubona umuntu agiye gusoroma munsi y'urugo kya gitoki kigugwa ngahe shira ku ruhande. Wasoromye irengarenga zigugwa ngahe shira ku ruhande. Wanyoye amazi utayaguze shira ku ruhande ayo mahera. Isahani y'indyano nigugwa ngahe. Fata uteranye uraba amahera urya mu mwaka arya amahera ni gwawe urayafise. Kuko hariya atayafise acapfa. Nta mazi ntashobora kugenda nk'ubu twebwe uragenda hemwe mbega ngaha mwompa amazi bakaguha nta mahera utanze. Washika hari robine ugaca uvoma ugaca winywera nta hera nari mutanze. Urakenya amahera yo kugura amazi. None bo bayafise ngo yakoresha iki? Sugira ayo mahera batunge mu buzima. None wowe kuriho ivyo barondeza amahera wewe urabifise. Rero tugira isoko byose mubanza mu bishore haba muce mugaruka kubigura. Ngaho niho mwokwemera ko mutunze. Umuntu wese ivyo yarimye irya nzu tuce tuyiha credit ugumuriha credit telefone hariya iburaya ugenda gutora hajya uzurariha imodoka uragenda uzurariha utagira amahera. Rero ubupfuye muga mu Burundi umuntu w'umugabo arashobora kumara umwaka adakoze ku 30,000 mugasanga abana biwe ntibagwaye kwashi ugasanga aravyibushe abana baraja kwishure kuko ndironkeye vya 5,000 acaja kugura agakaye yaronka iki akagira ugasanga arabiteranije byose mugabo umubwiye utizanira 50,000 hamwe akubwira ko ari umukena gowe gose mugamaze ukwezi arya aryama anywa amazi. Noneho ho mwaravyiboneye aho umuntu agira amahera atagira ico yakoresha. Rega twebwe hariho benshi bafise amahera batagira ico yakoresha kubera barabifise ivyo bo yakoresheje baruzuye ntimwababonye. Aho mutama avuga ko ari umukene akazana umufuko w'amahera akantuze yahora agenda aravuga ndi umukene muza mubona azanye umufuko w'amahera. Ntavyo mwabonye igihe twahindura inote. Kijya n'ikimenyetso kitwereka yuko ari shetani gumitwinginga ko twoguma tubona ko turabakene kugira ngo twidoge aho hazoshika bavuga ngo Imana yaduhevye. Tubandanyije twidodomba tuzovuga ko Imana yaduhevye. Ayo mahera dufise tuhe kuyabika situnga tuyajane mu bikogwa. Hajya nko aho genda ku iparuwase muyaga hajya utingiranje kuraba abazungu abamisiyonari ba mbere bashiki ugacuvaho utanze 5,000 patiri acaja gufasha baboro bagacagira ubuzima mugabo karayo mahera wari wayicaritse kuko atacufise uyakoresha. Kubera iki mu Burundi turafise Imana yaraduhaye nico ituma patiri yabivuze cyane umutahe ukomeye cyane. Ingorane rero dupanze gukunda amahera duca tugira umwina rero kubera uko kuntu dushaka amahera gusa dushaka ibihera bitwegera. Iyo ufise umwina rero umwina ugutera kwiba kuko kumushaka bizi wanje umwina byose bizi wanje. Mugaraganda babwire shehe yabivuze uzokwama urya ivyo kurya. Umutunzi n'umukene barya ibingana. Ntushobora guce urya ibiro 5 by'inyama ngo nuko ufise amahera yavyo. Uzoguma urya kurya umukene arya ahubwo mbere. Mbega ni umukozi w'Imana Rehoboti ni bahora bivuga neza ati ahubwo ukugira ibihera byinshi n'akabago gaca kagenda.
umukene ugasanga niwe afise akayabagu. Murazora abana batwebwe, abana batwebwe twita abateye imbere, kugira agafungura umuyaya aramuvyinira akamuririmbira aho afise umusose uryosha imbere yiwe. Mugabo ugaca usanga wa mwana wa hariya hirya mu rutoki afise urujumbu rwokeje n'akayabagu kenshi ariko araruhanyagura, ariko ahekenya umwumbati afise akayabagu. Mugabo wa mwana w'iwacu hariya mu gisagara umuyaya arinda kumutambira kugira ngo yemere kurya akanyama, yemere kurya urya musosi. Murumva ingene Imana izi kurema. Muga ibihera tukagoma dushaka vyinshi byose bituze ko tudazopfa tubimaze. Hari umuntu nabwiye ntiduharure nta n'indwi irahera, urya ibihumbi 200 ku munsi, umuriyaridi urya iminsi ingana iki? Wiyicariye ngaho urya ibihumbi 200 ku munsi, harura imyaka emwe muza gusaga ni imyaka nka 10 n'ingahe, nka 12 na urya ibihumbi 200. Rega ntibigoye, fata ibihumbi 200 kugwiza 336 ku mwaka ntucubona ivyo uriye. Cufata umuriyari ducugabura ucubona imyaka. Iyo mvira umuntu nko kwisi usaga sigaje imyaka itashika na 20 ntuze, ugasanga afise miliyaridi nka 5, ugasanga niwe ariko atubwoko ku mahera, niwe ariko arondera ko yo kwica umuntu kugira aronke ayandi. None amahera ntimwumva ko ari shetani, erega barica umuntu. Ugasanga umuntu nta n'imyaka 20 asigaje kuri iyi si, akagira idiri ryo kwica umuntu ngo ijya soko ntegereza kuyitsindira. Akavuga ngo ngujya nakarantunganye imodoka mbona inziga ikamutera, afise amahera azorinda apfata maze naho yo cayicarira ukunyene. Nge ico rero icamahera akuzanira, umwina uzana kwiyahurira ku bantu, kugira umutima mubi. Rero nagira ndababwira ikintu kimwe, murye ibihezagiye, murye ibihezagiye. Mbe ibihezagiye bimeze gute? None nturye ivyibano, gibihezagiye. Uriye indyo idahezagiye, ivyo ari byo byose izokugaruka bitebe bitebuke. Akarorero ni gatoya, Adamu na Eva bariye indyo idahezagiye, ubwo nyene baciye babona ko bari gusa. None kare ko batari babibonye? Kubera iki batari babibonye? Bariye indyo idahezagiye, Imana ikibakura kwa gahuzu. Namwe ndabwire turya indya ihezagiye kugira Imana ntitwambura gahuzu. None kare bari bambaye? Ntibari bambaye. Nico ituma rero duca tumenya aho tugeze, twige kurya ibihezagiye. Mugabo mu Burundi ya migani mibi, ngo indya y'umugayo ngo iribwa n'umugabo. Umve ntuze, ngo indya y'umugabo iribwa n'umugabo. Indya idahezagiye niyo nziza. Umugabo nyamugabo arya indya idahezagiye. Iyo migani y'ikirundi ni ya shetani, kandi muraraba neza igihe yaziye. Igihe yaziye mukirabe neza muza gusaga ari ico gihe amahera yatagura kwiganza mu mitima y'abantu. Abatunzi nibo bambere batwigisha ko tukenye, sinzi ko murabibona. Abatunzi batwigisha ko dukenye. Agenda mu kabare akavuga ngo unyoye primus ngo ni isabuni, ngo yo ni isabuni, uca uvuma aramaye. Gushikaho abataha akavuga bati oya niyi champagne si sawa, iyi niyo sawa, heneke naho itabikiri sawa. Twebwe rero tugiye turumviriza abatunzi baradusuka. Kubera iki? Kandi uzosanga basukanye b'abatunzi n'abafise bya bindi bidahezagiye, nibo baca batangura kugutera umujinya, bavuga ngo gusokwesha. Tukiri abana twarasokwesha, warose ikigori
ugaca ushira abandi bana ngo nungwa. Abantu rero bafise ibidahezagiye, icambere nibo batwica kuko baradusokwesha tugaca tugira natwe ngo tuje kubirondera. Tuza turamenya imitego tugwamwo. Abatunzi rero ciza nuko twobigirako ivyo bakora, mugabo tukazokwishinga turaba ibibatunze ngo natwe bidutunge, bizodukwega kwega duce tuba ibinebwe kuko tuzoca tubona ko bitazozushikira vuba. Iyi si yaramaze kuba isi yo gutebanwa. Umutunzi ntiyemera kumufata, ntiyemera kumushikira, ahubwo aragufyita. Ariko twige rero yuko tuzobisiga ha kwisi kugira ngo uwamaze gutunga garuka afata ukuboko abari inyuma. Nibijya navuze wamaze wajanye amahera hanze kugira duhombe, ayagarukane kugira ngo aduteze imbere twese. Gutebanwa rero ni ikintu gikomeye. Hariho akantu berekanye muri izi mbuga nyagiro, abatrete bariko barasiganwa, hanyuma umwe agira shike araruha gushikaho abatabani biranka kwava hasi, akinana tabikanka, abandi batrete bamucako bagenda ngo ntibahave baba abanyuma. Ariko harabumwe aca arahagarara aramutora, aramujana gushika ku murongo ashike kugira ntiyitwe ko atigeze ashika. Iyumviro mu atlete yemeye kumutwara akemera gahomba gushika mu bambere. Esho tuba twari tumeze uko. Abamaze gutera imbere ntitube ngo batebanwa. Umenga turiko turatebanwa muri iki gihugu. Naka yaguze jipe naje sindayigura. Ngerageze naka ntazagure jipe. Kandi wibagiye ko nawe uzoyisiga ha kwisi, ntayo bazoguhambana. Wavyibagiye. Rero reka tureke kwifata nk'abatebanwa, tumenye ko turiko tugenda twese turi abana b'Imana turi imbere y'Imana. Kuko abatebanwa avuga ngo shika ubwa mbere ujya arashaka reke gushika ubwa mbere. Ujya mu atlete je yarampaye icigwa gikomeye cyane kizana urukundo. Mugibi byose mvuze ibi byari biraba umwe wese. Ntibiraba indongozi gusa. Biraba muto na mukuru twese, kuko imbere y'uko indongozi ubanza kuba umwene gihugu twese turi kumwe. No munsi murabona ngo niwasiba gukora no kurya ntuge. Aha muri mwese wovuga ngo ko ataco nakoze uno munsi sindya nibanga. Kwivyo dukora washaka ivyo dukora ku munsi washaka iyo uri umukozi ukora ibikurengeye ku buryo uronka n'ivyo ufashisha abandi. Indongozi rero batwigishije, ndashimira cyane patire yatwigishije, yigishije indongozi ku buryo atari gushimangira bijya navuze ejo yuko indongozi nziza niyihanura. Kya cigwa musomye bajya amakete yose Paul Mweranda yanditse, yemwe nta na hamwe hagoyagoya. Burya uwishizemo gusoma usanga byose ntuhagarara udaheje kubisoma byose, kuko usanga byose biryoshe. N'umuntu ahanura cyane. Mugabo none we ndongozi ubu duhejeje kwiga umwe wese, umwene gihugu wese murundi wese ingene yo kwitwara. Ubwo wewe urafise ico wojana kugira uje imbere yacu. Erega umuntu atanga ico afise. Nama ndabivuga kandi emwe nzobiheba kubivuga mbonye indongozi twese dukanuye. Ntushobora kumbwira ko uzoteza imbere igihugu udashoboye guteza imbere umuryango nahoza niki. Ni nkuko udashobora guteza imbere umuryango na wewe ubwawe udashoboye kwiteza imbere. Wowe uzobura umusezi. Erega ubu hariho ingwara yadutse, aho umusore yinamura akategura ati ngomba nubake umuryango, ntiyigera yiyumvira ngo mbega uwo muryango ngira nubake nzowutungisha iki. Gushikaho aja gusaba intererano yo kuja gukwa. Rero mpora mvuga none umuntu adashoboye gukwa azotunga umuryango. Mpora ndababwira rero hari unterereje ngo dote, ndamubwira nti banza urindire ni waronka yo kuja gukwa uzobugeze kurongora, mugo ubu nturagera. Mbwira wewe ntushoboye
wewe nyene gutunga wewe uri umusore uzoshobora gutunga umugore erega umugore muramenya aje kugufasha numufasha ariko vyanditse mu ijambo ry'Imana aje kugufasha wewe wa musore we ntuzuvuge ngo je ngo njaza n'umugore nzofasha aje kugufasha no nagufasha ibiki banza wewe werekana ubugabo bwawe kushobora kuba umugabo mu rugo ntushobora kuzova kuzotunga umuryango wewe udashoboye kwitunga udashoboye gutunga umuryango ntushobora gutunga n'umutumba ntiwo ushobora ukaja kubwira abantu gira uku kugira ngo mutere imbere wewe ntavyo ushoboye ufise iki mugabo uno munsi hazobona indongozi y'ikigaba atarakimwe ishoboye nawe nyene atishoboye ngo shaka kuba ministre murazoraba ubu rero vyarahindutse ananirwa atanindwi zibiri ziheze kabisa aravuga ngo ngiye ku giti ngo ndaduze yego duga ni sawa igire mugumenye ko uko inkende yurira igiti ariko abona ubwambure bwayo nimureke kurondera ivyo biti mutabanje kubona ko mwebwe mubishoboye mwishoboye uzawumva umuntu ariko aravuga ngo ya ngo ntidushobora kumwemerera ko azogira dezeme manda narayigusavye Iyumvire ntuze nk'ivyo kumva ntidushobora kukwemerera ko kumwemerera ko azogira manda igira kabiri je narayimusavye mbega iyo ya mbere yo nari nayigusavye none uza kunyagiriza kunyaka ivya kabiri n'ivya mbere utigeze ntuze aho rero wabivuga usanga ari we kigaba ca mbere atani cazopfa mari igihugu ndabwira umuntu muzobona wese asiganirwa ibiti aja kuregana ngo mukure hariho wigeze kunyandikira message ndiko ndamubaza neza acambwira ngo kandi ngo manda yiwe yaheze ntoho niki wari kurarondera nk'uwo muntu wavuga agiye aho hantu yo hamarira ikintu imbere yuko wibabura kushoboye kuba ikintu banza wewe nyene ubanze wirabe urashoboye makugenda uvuga ngo nzokuririra ku bandi umushinga amateka ubabwiye secrétaire général ni hari ndabona nabantu zari aba Olivier umubwiye ukabona ngo bwazonshira kuri liste ubugabo burihabwa ugasanga umushinga amateka arazi ko ari kigaba wenyene avuga ati je ntushire kuri tete de liste nshira haje inyuma nogere ku bandi ingumbirira ku mvyeyi nawe ntacu ushoboye ntacu uzopfa ukoze ugashaka kuyiba umushinga amateka ubabwiye uti rero banyamigambwe turabona ibintu vyiza kugira ngo haboneke indongozi nyene abashinga amateka b'indyamunyu dukuri ivya liste bloqué tugire liste umwe wese yitorera goyash jewe ndikigaba bontora mugabo nogera ku bandi naho ntushoboye kuba umushinga amateka wewe nyene urabizi mu ugashaka kuja kuri liste ukaja kwitoza ngo shaka kuba musitanteri n'urugo rwawe rwarasivye ntuzi n'ingene rukubugwa ikomini zokubugwa gute tuze turimenya imbere yuko tuja kurondera ivyo biti indongozi rero nihanura ico nico ca mbere guhanura kugira uhanure rero utanga ico ufise rondera rero ico ufise abantu bagushira imbere kugira ushobore kubahanura aha mu mutwe wawe hari iki mwishaka ryawe hari mwiki indongozi nihanura kujya kwa Paul hajya abandi barasoma bagatarusigura Paul yavuze ngo usivye gukora no kurya nturye Paul yavuze ngo wahora yiba wari umusuma nareke jewe sico mbaza kuraba mbanza kuraba kajya kantu kubera iki Paul ati murabona ko najewe ntari yivyanyu kubusa ati mundabe jewe hajye n'impanuro ko patiri yabivuze neza kwigira ku muntu ni mundabe ati jewe nakora ijoro n'umurango kiya kintu ndagishitse ko ndaciga cyane dusenga dukora rirya jambo rirakomeye dusenga dukora dusenga yarakora akigisha agasenga ntiyigeze arya ivya gusa ntawe yaririye ivya gusa kugana akavuga ngo kwari ukugira ngo mutubonere kwa karorero
none gasha wewe wadongoze bo kubaza nko uri kuravuga uti rero shadu tubanze duhebe ibi bintu byo kunyonora itunga ry'igihugu nawe bakuzi kunyonora cavuga ati none wewe tukwigira kwiki ucuvuga ngo murara ibyo mvuga ntimwumvize ibyo mvuga ntimurara ibyo nkora ntibigifata ivyo ukora n'ivyo uvuga niba ari ivyo ukora kirazira rero kuja guhenda abantu nawe ngo none nindazokira ngo nivyo aba ari ivyo hoho ngo none nindazokira bane ba mama ibidashobokera abana b'abantu birashobokera Imana twemere kuyugururira Imana nyene izodukoresha tube nka Zakayo none Zakayo burya arasubiye kwiba izodukoresha hanyuma rero indongozi y'ukuri ikigira kabije nifata ibintu bibiri gusa nako karorero gutaga karorero ni mundabireko eheraba ni mugiribi nivyo aba mubona ko bidashoboka ndabirako mbere kadabwire kandi ncampera heza mwari muzi ko atamu fonctionnaire wa leta azotungishwa n'ujya mushahara mwari mubizi umuntu wese ahembwa ku mahera y'igihugu ntazopfa baye mutunzi ujya mushahara bavyita gute sumige no kuvuga iki twaciga muri service meya sumige mbwira ingana wotungishwa na sumige tuvugisha ukuri salaire minimum interprofessionnel garanti iyumvire kumva ko ubuzima bwawe uzotungwa na sumige uzotunga gute uri incabwenge ukumva ko ari sumige izogutunga ntimuzopfa mutunze rero nimwe mwemeye gutungwa na sumige nama mbona ngo turabihevye mbere ngo ko mwase kuduhamba ni sumige nubimenye ni international abazungu bo bayaharura neza baravuga bati umuntu ari kuri iyi nivo aba muri quartier yihe inzu ipangwa kurangahe ati naya rasyo turabe nangahe naya bakayaharura amazi nangahe naya inesesi nangahe naya bakayaterateranya yose nta faranga nari mushobora gusigaza ukwezi guheze ni salaire minimum camwiyumvira ugacuvuga ngo uzotungwa n'ivyo abazungu rero hariho abaca banka ngo kuja mwikonje njaniki hanyuma rero baranteye inkuru urumva utaja muri vacances baragutwenga nyene uragatwengo ngo hariho ini famille ngo bararondeye barabona yuko kwikata bikata umushahara barikata biranka ngo baca muri kave ngo baratekera barasezera n'abagenzi ngo twe tugiye mu kiruhuko naho kumbe hariya muri kave hamwe babika ibintu niyo bajanye ivyo kurya baca bibera ukwezi kose guheze baca barasokoroka bati tuvuye twe twari muri Afrika naho bari binyegeje mu bisazo kugira baje mu kiruhuko uhera mu kwa mbere wikata kurya urumva nk'ubu nk'agahwi kamwe ukagaheba wariye tubiri ku munsi ugaca urya kamwe ugaheba akahevye rero acazara arabika hahandi hanyuma hagera vacances nagaca avuga ngo ndagiye muri vacances nk'abandi mugabo nitwe duca tuvuga ngo nibo bambere batunze genda mu bitondere mwicarane nabo bazobabwira umutunzi ntiyigera kubwira ashaka muriko murahiganwa umutunzi akubwira ko yagusize vyaheze twebwe natwe nitumeye ko dutebanwa tureke kwishinga abatunzi duce dufata urugendo nimutabona ndatomboye bivugiwe buhumuza erega hajya bivuze n'umukozi w'Imana none ntiyavuze Michel Kayoya kiya gitabo nari nacyumvise nari narakibuze pato zo ntize jewe n'umwanya muto yigusa jewe ncadakiheza ndakunda gusoma nakajya gato yigusa sinzogutevye iyumvira Michel Kayoya murumva igihe yabivugiye jewe ndiko ndabibabwira nta ico gitabo ntacyo nabi bwasome mugumviriza umuntu yabivuze kiriya gihe mugarabo no munsi kiracari Uburundi
turabubona. Naje ndakubwiza ukuri jewe ndazi ko Burundi bwakize. Nojya mutamashehe wewe yavuze ati bwarashitse burya aritwe dusigaye gukanura neza tubibone. Igihugu c'amata n'ubuki twaragishitsemwo, hasigaye ko dukanura tukabibona. Kugira tubibone rero no kubaho nkuko turi muri wa murima nyene w'Imana. Uburundi umunsi tuzokanguka twese isi izojugumira, ndabwije ukuri. Kandi Uburundi gukira ni kashi, ni kashi. Mu minsi heze twaraye tutaryamye, umushikiranganje w'ibikorwa bya leta w'inyubako rusangi n'umushikiranganje w'ubutunzi ntitwaryamye kabisa, umutima waragiye mu mutwe. Turiko duharirira ku mahera yodufasha kubaka irya ndarayi, irya barabara ry'indarayi. Abantu baragara yuko ayo mahera iyo ngurana tuzoronka batayaduha, gushika baratubaza ibibazo birenga 60 gushika aho shika mugare yo ndababwire hajya abantu bararakurira karota kumwe. Je haratege ndababwira ntumviriza yo ndababwire ibi bintu nivyo ari ivy'Imana turabironka, nivyo Imana itabituraganiye. Nimwitekereze ntayusubira kumva ko hagaze umutima. Nzasaga n'umushikiranganje wa mbere nawe niko yababwiye nyene ati reka gusimba umutima, hagarara. Ivyo twakoze nivyaba koko Imana araturaganiye, reka gusimbwa n'umutima biraba. Nzambona abantu yikiya ka message saa 5 y'ijoro aho twagwana gusa ngo ntibije ku rutonde, ngo Burundi ntibuje ku rutonde. Hariho umuntu yatevye arashavura yagwanira Burundi acavuga ati none Burundi mu buhora iki ko abandi mwabahaye. Bose avuze ngo nikere bayihaye nde? Bwa butunzi dufise ngaha hariho abandi inzara zimeze uko baburondera, mugatwe tukaca tuvuga ngo turaboro, kandi abo baburondera aribo batunzi. None wose umutahe dufise. Aho rero muvuze ivyo vyonyene, inzahabu dufise, ubutare bw'icuma, za kobalate, za lithium, kandi dufise ibigezweho ngo bavyita minere critique. Ubu nivyo bigezweho. Twaraye kwijoro ndababwire, sinzi ingene mutima mwe ndavuze ati sigaho urwo rugamba sigwanyu nije ndarugwana. Nzanumva ndugikiye message ngo barabishizeko. Ncanguma mfise urutima, murabona abantu muri ko murakina mu kibuga, nguma mfise urutima ruhagaze mugace ndababwira nti nabado ntineje Imana nizokora ikoze ibinyene nizokora, ntimusubire gusimba umutima. Nzanumva bukeye bandugikiye ubutumwa ngo baravyemeye. Numva Imana uyizigiye namukaba muzi ko rye barabara ry'indarayi niwo mutahe wa mbere ukomeye dufise. Mugabo nk'ubu abarigwanya ni benshi cyane, benshi, kuko niwo mutahe ndababwire, niwo mutima twese tubona uzoduza Burundi. Mugabo wahageze kukora uwo mutahe ugira uwo mushinge ni ngorane, mugabo ko bw'Imana vyose ndazi ko bizoshoboka. Kuko ugira ngo dushitse aho tutagwanye kubera ishetani ndashaka mbere je ndayita daimoni, nico twanda basaba gusenga cyane. Hariho daimoni yankiterambere ry'u Burundi. Ugize akantu wagira utera imbere uzone vyivanze patiri yanabivuze. Ugira ahantu mwagira muti aha turabadutse uzubona ikivanze daimoni ijya no kuyisengera cyane. Dusengera Burundi kandi bikomeye cyane, kuko hariho daimoni yamitsaka ishaka kwivanga mu bijanye n'iterambere. Ariko rero bo tukanezerwa nawe no ntitwa kwicara tungana uku Bivyo dusavye ntibibeye. Bivyo dusavye ntibi. Je ndazi yuko mu ndwi heza hariho umuntu yambwiye ngo mukuru w'igihugu ngo uraraba neza ngo imvura ngo tubone umenga iragiye. Muga mu ndwi zahera naho bariko bavuga ngo yabaye nyinshi, umwimbuzo babura amatari babwira ngo twebwe iwacu ngo imvura yabaye nyinshi, ngo umwimbu ngo uzogenda nabi. Hanyuma nza mbona imvura iciye yikata. Babura amatari bariko basaba ko imvura igenda. Hanyuma nza numva bataye kumbwira ngo uraraba neza ngo kumenga imvura iragiye, ngo mukubezi wahora iki gihe. None heraba
twabaye tugishika haha yaheruka kugwa ryari ntimwari mumaze nk'akadwi mugabo heraba imvura ejo nyene Imana yacivuga iti turi kumwe none heraba ubizi inyigisho zose tuzigize turi mu kavura keza akazi kamwe keza twasa imvura nziza rero ngiyi si yayindi ya rusenya amazu iyi ni imvura nziza cyane dukwiye kunezererwa dukomera amashimana yacu ese vyogumuku nyene akazuba gakuranwa akavura keza none Imana turazi yuko turi kumwe nitwaba tungana uko twese turi kumwe turiko turayambaza hanyuma ngo igisabisho kireke kumvikana kuko yo nyene yavyivugiye ati nimwaje hamwe mwese mukicara hamwe mukansaba ibyo muzosaba byose bizobabera uko nyene patiri atubwiye ikindi gitangaza reka za murumviriza kiriya gihe nta warazi ko umuporoti n'umukatolika n'umushehe bo kwicarana mugakavuga ngo ndabona ngo ndabibona abantu zewe bibaye ukuri ryari kuva mu 2005 ukuri guciye kuza inyuma y'imyaka mugabo yaravuze ngo ndabona umupatiri umuporoti na pasitori na shehe bicaranye none si ibinyene none mwibaza yuko ivyo yavuga ko nivyaba hajya yavuze ati bijya nivyaba muze muce mumenya ko Burundi buhejeje gutera imbere none ngibi vyarabaye ubu inzira aha n'umuharuro rero tugira ukwizera ntagiye basubira kwidodomba tugira ukwizera inzira yabaye umuharuro kandi iterambere ni kashi Burundi buzokira none rero nsaba Imana mushobora byose igume ihezagira Burundi itugumizeho ikiganza ihezagira indongozi iturungikire mutima mweranda agumane natwe kugira umuzirikanye wacu akanure murakoze cyane